Ia, ia le tua nei Taeao fau. Nei as fau a tātou au lia mai le alofa maleanga le lei o le tua. Ia o le tātou polokalame nei o le Malū Taeao Faaleagaga. Ia I Taeao 𝗗𝗏𝗙𝗎𝗓 ai le ia mataine ala le tātou whasoa ma le tātou matau. Ia se o tātou tatalo mua. Ia o vai le tua lo mātou te mā. Mātou te vi ia pea o lau fio. Pei foi o nei Taeao fau ina ua mātou wala whai mai le malama fau o nei aso. Ina ua mau atu le pouliuni ma le pou sa mātou momoe ei ma malolo. Ana mātou whapele le Taeao ne. Ia matua vi ia oe. Ia matua whanene ina oe. Ia foi atu le vi inga o le whamanu ma le whane tanga I le au fio. Ona lo alofa tu no malo wanga le lei o mātou tangata. Ua mawhai ei ona e 𝚗𝚐𝚎 mai lo mātou wola. Ia I le nei Taeao fau. Ia matuavi ia oe. Ia matua whanene ina oe whai atu mea uma I lau fio le vi inga le whamanu ma le whane tanga. Ua o mea ia e aona mātou momoli matou e whawhai atu I lau fio. Ua o le vi inga o lau fio. Ta mā whaftai na oe whawhangu I mātou le nei Taeao fau. Leo vai o mātou mata I le malama mātanga o fio le nei aso. Le mawhanawhana I le osoa e o le la. Le ngata I lea ta mā o le mātala mai o funga o la au I o la tau lanu ese. Ma le manongi mātanu ngō fie o mātou. Whalongo ina I le Taeao ne. I le ngata I lea ta mā o le lanu lau ava o lau o la au lo mātou atua. Ai le ngata fo I leo le whalongo leo mātou talinga I le tausangi mai o manu whelelei. I lunga o la au a lato a vatu le vi inga I lau fio. Ta mā o mea ia. O lo whamanatu mai ei a te mātou. Aoao I mātou o le pale li I o au ngalu. E au lava o na mātou a vatu le vi inga. O le whaamanu ma le whaafitai I lau fio. Ona o lau tau singa alofa ma lau puinga I lo mātou. Wola tulu. Lele ia lo mātou atua. Ia whaafitai. Whaafitai mea uma o e tā pena mo I mātou. Lele ia lo mātou atua. E le lava mātou upo e le ai au ina ai. Le mau alunga le lau tele ma le loto o lo walfa. E tau ia na mātou whapeato I le Taeao nei tama whaafitai. Whaafitai lo manatu mai. E ui lava I na mātou wanga sala masase. O mātou wala I luma o lau fio. O le atua. E tele lo walafa. O le atua e muti vale lo walafa. Lo walafa I o mātou tangata. Tama whaafitai. Matuavi I o lau fio le Taeao nei. Ta mau talo I lau fio, le amataina o nei polokalame ma le nei whasoa lo mātou atua. Ia o se ngā luenga e whaia fua pe au noa ma lau fio. Ne ala leo o mua I o no utatalo ma wala au I lau fio ta maa le Taeao nei. A fio mai oe. A fio mai oe. A nganga pa ia e te whetalai le Taeao nei. E moli o lau upu ma lau sa vali ai o finangalo maloto. O tangata o lau nuu e mese o lau e kale sia pa ia I le Taeao nei tama. Tau lava ina ia whao ngā mai le leo. O le ngutu wha ngā ioi foi le lau lau whaivo le tangata o se mea whai ngā luenga. Ai whetalai oe a nganga pa ia e te moli o lau upu ma lau sa vali le Taeao nei. A mataina e lau fio whae wina e lau fio a maea. Ia ufa pei fo lau o au. O le au na e lea ngā. O te talo le whaunga. Le whaunga le ngausia ia mo uma. Le whaunga le sola ai le. O ita mai le o lo whehalua loa I solo e pei o se le ona. Tangi le Taeao nei le. E sola ai. Le whaunga le. Le whaunga lava lea mātou atua. O te talo wala oa. Ia ufi ai le tangata. Ufi ai le mea whai ngā ruenga. A ia ali pea lau fio I mea uma. Ia amataina e lau fio le nei polokalame le nei Taeao fau ma le nei whasoa ma le nei mata upulo mātou atua. Amaea, I o whapea I folau.
o a'u o le au auna e lea o ngā. Ia matuavi ia oe me uma, nei maso uma, se ia o atu i le whaavavau la. I lau suafa, pa ia i lau suafa mamalu, lau suafa sili ese, lau suafa e maualunga, lau suafa e lautele, lau suafa e loloto, le suafa lea, o lo tumu i le alofa ma le alofa, muti vale, le suafa lea o lo mato le i o Iesu Keriso, o ta talo ma vala au atu ai nei. Amene, ma amene, ma amen. Ia, vi ia le tua nei tae fou, nei aso fou o tātou au lia mai le alofa ma le anga le lei o le tua, ia, fo ia tu pea la le vi ingai, i le tua nei, i tu lao le Taeao, ia e le manatu ma le tentionunga, ia o le awhaielo leo whai mafunga tau mori suisunga i le whatonu, ia e le ngatai leo le nei o unanga glopo, ia e whawheloa ia tuai ma le nganga whaaloalo, ia i lautapo inga Samoa, ia i le nei Taeao fou, ia Malū le soifua manuia, Malū le langi e mama opa ia, mou sa, mou whaingata Samoa, ia o le ale toi o lava ia i se whamatalanga le porukalame, ia a tātou au maia le pa ia nā fua ai pa ia uma, ia o te whaatalofa atuai ma le anganga whaaloalo, ma le anganga fia tele ni nei Taeao fou, ina ua tātou whailoa i fia i lumonu ai le o tua honu. Ia, Malū le soifua manuia, Malū le langi mama, ia i lau whasausaunga Samoa, ia i le nei tū lao le Taeao, ia vi ia le tua, whaapitoa se whaatalofa, ia i au na pa ia le tua, ia olo whapena ona whaatuna paulia, ia i tuli manu o fio 𝚗𝚑𝚎𝚘 ia whapea tafa, o le nei lalolangi, o whea o awhawhio ai, ma ngā lulu ai, ma au na ai, a alo ma tama whanau o Samoa, ona o le tala inga, o le tala lei o le malo, ia e whatalo whatu ma le ngā whaloalo, ia te oe le tangata o le atua, ia malo wharitua nei Taeao fou, malo soifua manuia, malo le langi ma, malo le ono sai, ia malo le whatoa i le ngā ruenga a le atua, ia whatalo whatu fo i le tino Keriso, le au paia o ma le au pele le au whatuatua uso matua whawhine i leli, ia i le nei Taeao mātango fie, ia malo talo, ia le ngata fo i lea uoma pa anga kuropo, fia lava o e fio ai ma e alalai, i tuli manu e fia o le nei kelope, ia whatalo whatu le nei au nanga, ia te oe le uopele, ia i le nei Taeao fou malo soifua manuia, ia ele ngata fo i lea fia whatalo whatu foi, ia i au na le tua, i nei fo i tua le tō vine le tua, le alo whatu noa, ia i songa i au na mo la tō whale tua, i tutono 𝚗𝚑𝚎𝚘 nei, o Australia, Amerika, Hawaii, ia, whapesi o tātou atunu upele o Samoa, ia upolu ma Savai, ia ma Amerika Samoa foi vi ia le tua, whaatalo whatua i lea ma le ngang whaloalo, ia au na le tua mo la tō whale tua. Ia ili nei Taeao fou malo soifua manuia, ia ele fia tu ua foi pe whangalo foi se whaatalofa ma se whawheloai, isi o mātou tama taitai, sunga ia e lia tawai, ia o loo fio nei malala i tonu o i Amerika Samoa, ia whaataro whatu ia te ole tangata o lea tua, ia ili nei Taeao fou, ia ili manatu ma le tauni tonunga, ia o loo manuia pea lau sunga le taitai, e ala lea i le whaamalolonga, ia a lea tua le tatalo, ia alofangia i lea tua, ia tulu ia lau soifua, fua i me whaapopo nisi asu tele, ia te oere tangata o le tua, ia au alava le au unanga, ia ma le tausia lea o le lafu ma moe Keriso, Iesu, le tatalo, ia maua lau tō whawha le tua, ia ua alava ia le whawhangaina, ia o le lafu ma moe Keriso, Iesu, ia o se whatalofa lea o se whawheiloai,
ia i o pa ia Samoa le pa ia le au whaingaruenga uo ma pa angal kolopo ia me se foi le nei tu o le tovini le tua i le alofa tu noa ia le ngata i le ia uo mainga papaanga ia ale nei ala leo ma nei ala ata ia malo so i fo manuia malo lange ma ia i le nei Taeao ia ai le i alu loa la le tātou mataupu ma nga ia tu le tātou whasoa le Taeao nei e toi fia mo moli e tu lava se whaafitai ia tātou sponsors e o le UB Group e ngatai leo le Service Love Gathering ia ma le auto mobile engineering ia whatalo whatu ma le ngang whaaloalo ia tau sunga ia li pule ia mo tau whaletua lale le ia whapea ia au whai ngā ruenga taitasi ia malo soi fōmanuia le tatalo ia matua whamanuia le tua i o tau pisingisi ia le ngata fo i lea ia o le tele o ekalesia o lo whapena o na tutu mai fo i le tau au ia malango ina fo i le nei ala leo ma le nei ala ata ia ma le nei fo i ministry le ngata i leo o na le tua mo la tau whaletua mo moli atu le nganga whaaftai tele whaelo leo whai mafonga tau moli songa le li whatonu pasa mai pureta ia e whaleo atu ai se whaaftai ia i le nei Taeao whaaftai langolango whaaftai fesosoani awa ana le seanoa lo tau fesosoani e matutu mai fo i o lo tau au ia se manue le mawhai e kolopo ia ona whaatino ne o unanga ia i aso taitasi sa mātou whamatalanga, ia ele o ia te mātou se manuia, ele o ia te mātou se mea se itulou mātou te tau ia tuai lo tau wanga lelei, ia ma lo tau wanga lofa. Le tatalo, ma le tatalo whai pēr sunga le li whatonu, mai se foi le laulau nei ma le ofisa, ia alofangia e le tua. Ia tatala lona langi, ia sasa aifo malilingi atu, le ona manuia ia i lunga o tau au na le tua mo tau wharitua mese le 𝚗𝗙𝚎𝚅 ke riso Yesu ia whapea ia company ma businessi a alo mata ma whanau si o tātou atunu pele o Samoa ia o se whaafitai pupu le nei tū lao le aso e le manatu ia ole a tātou wangai sa o loi le tātou Malū Taeao Faaleagaga ia leo tau 𝚟𝚑𝚙𝚢 mai. Ia le peua o tau wave atu le tātou Malū Taeao Faaleagaga ia o te taritonu e inisi o leo o mawhoi o na tali le sua Leatinuu ia nei Taeao ia e le manatu ia mana i o lea so o atu lava e lava na matou fai atu tele o aso ia e o le tangata moni le tutonu e mana umia fo i le tangata moni ia le se fia tau mawhai se mea ai Faaleagaga ia wai le whawhangaina le tangata le tutonu se itulou ia se kokoesi po se vaisalo po se le ai o le tangata Faaleagaga po tangata moni lea nofo i tutonu po lea fio i tutonu o e mau mai tātou uma ia e whawhanga ala i le upo le toa ia pe o le tahaua na fo i o nei porkalame ina ia pālengi ia le soifuanga o le tangata ia i le tino Maleagaga pe la o le Taeao nei ia ma le tātou porkalame ia leo o le taimi ia e laulau atu ai ia tau mawhitanga Faaleagaga ia walo wanganga wao tātou wanganga a whai leo umana tali ia le se Malū Taeao Leatinuu ia leo o le taimi e tau ona e tāpena ai ma e alo mai se i laulau atu ia le tau mawhitanga Faaleagaga mo oe ia i le nei tū la o le Taeao ia ia le tua o le amau se tātou tau mawhitanga Faaleagaga me le tusi leo Eperu lona foi upu mua se ia whaangata mai le foi upu se fulu malelua. O le ase i o whaita ua mua tu ala foi upu i ona wha ta oto loa lea. Ia ai nga i muli atu e se wha so, se wha malosi, se wha manatu mo
mo le tino o Keriso le au pa ia le au pele ia i le Taeao nei ia ma le agaga fa'aloalo. Eperu le sefulu lua foi po mua sei whangata mai le foi po sefulu ma le lua. Aoao le tulafono ua iai le ata o mea le lei atali. Ai le o le matua tusa o ia mea, e le mawhaia lava i ia taulanga, o loo avatu so lava i lea tausanga, ma lea tausanga, o na faa ato atoa ina ai, o e faa lata i ai. Aua, ana mawhai, po ua tu ua ia taulanga, aua, ana uma o na faa mamaina o e na au aunai, po ua leto i loanga sala, i le loto fua te aifo. A o ia taulanga, na faa manatu waianga sala i lea tausanga, ma lea tausanga. Aua, e le mawhai ona ave e se ina o anga sala, i le toto povi, poa maoti. O le mea lea, ua feta lai mai ai o ia, i lona maliu mai i le lalolangi. O manufasia, a toa mataulanga ua e le fina ngalo iai. A ua saunia e oe le tino mo au. O taulanga mu mataulanga moanga sala ua e le fia iai. Ona o whaiane lea tuai sila mai ia o te alu watu e whaia lou fina ngalo. Ua tusia au i le tusi i ta ai. Ua mua na feta lai mai o manufasia o taulanga foi, ma taulanga mu, ma taulanga moanga sala, ua e le fina ngalo iai. Ma e le fia iai, o mea ia ua whaia e tusa male tula fono. O na toi fetalai mai lea le tuai, sila mai ia, o te alu watu e whaia lou fina ngalo, e ave e se ina ai e ia, le mea na mua, ina ia whaatu mauina o lona lua. O le fina ngalo le ua whapa ia ina ai i tātou i le taulanga i le tino o Iesu Keriso na whai whatas. Ua tutu whai taulanga ua auna i lea aso ma lea aso o loo avatu so o ia lava taulanga e le mawhai lava ona ave e se ina ai o angasala. Peita iane, o ia na avatua e ia le taulanga e tasi moanga sala, o na nofo lea o ia i le tu matau, o le atua e faa vavau. Vi ia le atua ia i le nei Taeao. Leo e faa longo iai, le Taeao le nei. I vese si ia po fai upu ia se fulurua lena o fai tau ina atu. Olo o iai se fe au. Olo o hafi mai e totonu i. Mo oe le kerisiano. Mo oe le tangata whaatuatua. Le tino keriso le au pa ia. Ma le au pele mai tato umai le Taeao nei. Olo o hafi mai e tonu i. Se fe au taua. Mo oe, mo au, mai tātou uma, ia i le Taeao nei. O te manatu ma o talitonu, ua a whea so oe, ele au whai ngā ruenga pa ia le atua, ia le ngei foi kusi, po le nei foi tala, pe ona e whaalongolongo ma ia i le Taeao nei, i lo whai tau wina atu foi upu ia se funu ma le lua i le Taeao nei. O le fesiri o le asa u whaalongo. O iese upo o tau so o te tonu o vesesia. Iese upo lo o e sila i e pea whai o na e whai tau lau tuspa ia. A whai o lea o iese upo e whaalongo mai ua o ta ua whaalua whaatolu whaalima i te tonu o vesesia. Ea o le upo le na. O le upuna pe o le fa au i le fa malosi i le Taeao nei. Le anga o le fai mai, o le a mata mai fa mai, o le tūla fono. O le ale tūla fono. O le tūla fono e le tua. O fesa i le tūla fono e le tua.
Le tulafono lea le atua. Leanga au mai e le atua ia Mose ilunga o le maunga o Sinai. Ina ua mai le nuu e anga i atu i le nuu folo ina. O ina leana au mai e le atua lana tulafono. E leo se tulafono a se tangata. E leo se tulafono a Mose. O le tulafono a le atua. A o totonu o le tulafono lea. O lo o a fi mai ei ia se mea sili o na tāua i totonu o le tulafono. Mo oe, mo au, le tine o keiso, mai tātou malawa. O tangata soifua, matangata o lo o ola i lunga o le whonga ele nei. O le tala lea. Leo e whalonongo iei, leo o whasoa atu ai le Taeao nei. O le amata mai whamai o le tulafono. O le tulafono. Whai mai o le, so koe whai kaua koa. Whai mai, Aoao le tulafono, ua iei le ata o mea le lei atali. O le ale mea le whai mai le vaenga mua o le whai. Whai mai o le tulafono. O lo iei le ata. O mea le lei atali. O lona winga, o le ata o mea le lei atali. Po le ata o mea ie le io iei. O mea la e a ngai mai. O le totonu o le tulafono. Leo e whaalongo man ngingo le lei iei le Taeao nei. Whai taula i le whaperu tani. Whamai, the law is the shadow. Po o le ata la foia. The law is the shadow of good things to come. It's the shadow. O le kula fongo, o le ata, o mea le lei atali, o la winga. O le tula fono le na au mai a Mose. E le atua, le na mai a o ai le mungu. E ele mea le kokongu. O le ata le kokongu o le kula fongo. O longa winga, e lele i o le taimi e reveal mai ei. Po le ale me tutonu o le tulafono. O le ale ata i tutonu o le tulafono. O le ale me le lei tutonu o le tulafono. O le ai. O le ai tutonu o vesesia. Le ai to e reveal mai ei i. I ele me le lei lea. Po le ata lea. Le se kukongu o le tulafono. Le ko e reveal mai ei i vesesia. O le ngai ala na o vesesia ma le tātou whaasoa, ma le tātou tau mawhatanga Faaleagaga le Taeao nei. Ia tātou te tau mamawhai ma tātou a ai whaatasi e le Taeao nei. Ina ia malia o tātou anga. Le ala ua e whalongo ie, whamai o le ata o mea le lei atali. O le kula fongo le, vai le kula fongo, e se fulu tulafono. O conditions o tulafono i se fulu. Oka sekele. Kolu se la uongo se fulu male lima. Tulafono te tonu o tulafono i se fulu. Pa whenga e lo, le kongo le whiongpa ia le tua. Sai le mea ka u o le pulu o le ngu o le tua. Sai lalo le piko pulu ia nga whai mai le atua ia Mose. Ia whai pulu ia. O lalo le kuri mangu o le pulu na. Nai e ia meo ponga. I lalo le pito i lalo. Le tau whai mai o le ie pulu tatalo. Ke vai Israel, whai lako pulu nga. Tatalo la Israel. O ngā kango le longa pulu le a kou mai whapea. Ai ufi e longa urunga kalo i lea. O le tuli manu lao. O le pulu tatalo lea. Ngai ala ia o mea ngā whakongu me le tue ia Mose whai. O lalo i ngā ngai umala ponga i o tula whono ia. Ia male a tolu se la uono se fulu male limi. Ne kuri mangu ngā ma le piko ngā le kula fongo. Le i e pulu o Israel. Le sa fai le pulu whapena o Yesu. Whawhea ona
na tali tonu na faile ma fai ale pulu whapenga Iesu le ngā laku finge punga koko kango ye ngā laku ale finge punga koko kango i lea kango i le mea ngai ele tūla whonu nai e ponga ngai le kuli mangu o pulu o nganga kango e finge malolo kolo kua finge i lalo vai Iesu kango le pulu Iesu Nela ua whalongo i Taeao ne le kele o le mea ka urkula whongo. Aua e te mulilua, aua e te whasi e tangata, aua e ke ngaui, aua e ke ifu i kupua, aua. O le kaimia e ke solia ai le tūla whono. Ma e solia i le upulea aua. Ua e oki lo. Ua whekongi lo oe le ngu i maa i e oki. O le kokongi ngā le tūla whono, pe a whai e te solia le tūla whono, le kula whongo le whamai i. Ai le kasi se kula le se tūla whono, a o to tonu o le tūla whono lea, le i le ata, le a fifi mai i le ata o lea, o mea le lei atali. Le i reveal inga po le a le aka lea. A o le upu lea le a mata mai e a le kala. Le fai mai, le la toi fai tau ina atu. Le upu le ngo fai kua kau whawhia mai tonu i. Whanongo fwena i. Wha mai ae le o le matua tusa o ia mea e le mawhai e lava i ia taulanga. O le upu lea. O lea. O le kaulanga. O whea sai e le kaulanga, sai ko kongu o le kula whongo. Sai to tonu o le tūla whono lena a mai e lea tua. A mai a mose a o ele nu. A sa pongi sa ai. Ia mata whaalea nganga o le ngu. Langa la kou ke le iloa. Lea sa tausi e la tau ma whai e la tau tau langa ia. O le ata o lea. Lai ko kongu le aka o lea. O le aka o mea atali. O whea lai e ia mea. Wo reveal wo esi la fia wo o lo ata i o me atali o le asa ukali li kai au wo e lo le ata le sai ko kongo le kula fo ia nga wo o le wo reveal mai le taimi o ka ko wo vai le ke le o le alofa tu no le tu e le fa piko le alofa tu no le alofa o le tu nga o longa ngu a le fesiri fa fe ta tau tanga tau nuis. Oi kako. O kako uma o fa nga o le tua. Ele fa pe o Israelu mo saiuta na fa na o mai le tua. O kako le lopo fe me o mai ai. O i ta tau te loai. Le ke le mau alunga le lau tele ma le loto le alofa le tua. Alia. Le wo reveal le me lea. Mo ai. Mo oele te mai mo mai. Mo au leo ke kaukala. Ai mai se wo ma pa angal grupo. Ai mai se au ke usi ano ma le au fatu tua. Le au pa ia male au pele le Taeao ne. Le upu leo apia mai o le taulanga. O le taulanga la sai kokongo le kula fongo. Au le kula fongo, au le taulanga. O le i revealinga. Pele i kakala inga. Po le ale wha manga o le mea ka o le taulanga. O le taulanga. Ngā langa whai i le taulanga lea. Inga uanga sala le tangata. O le fesili. Taulanga i e kaukala i le kula fongo. Ngā wha mangalo inga i e tata uanga sala. Ia langa ua e sila fia. Ua e wha alongo so o i e. I le fola inga o le upo le tua au auna le tua. E le mangalo oi a tata uanga sala. I se kaulanga e whai se oki. Se kaulanga whai se povi se mamoe. O le lava se mangu. E whai ai e se kaulanga. I kua le whenga ingo kuai. Le ala wo reveal mai. E le mangalo i se nga sala sisi. Ale wha mai ala whianga pa ia le tua le nga kako whai kau. Le nga whanong mai o whai kau o kuai. Whamaia, o kaulanga ia, sa whai e wha manatu ai leanga sala, ale tangata le kaukala, ma oele ke mai moa me Taeao ni.
mangaku I kaulanga ia. Le sa fai tua le whenga inga tuai. I le kaimi o le kula fongo. Le anga o kaulanga ia. Le sai kokongo o le kula fongo. A le ala ue whaalongo I le Taeao ne. Fai mai ele tusa. Fai mai ele ma fai a lava ia taulanga. O lo avatu so o lava I lea tausanga. Ma lea tausanga. O na faa atoa inai o faa lata I ai. Kaulanga e fai lea kausanga, ma lea kausanga. Ea, le ma fai o ngā, le ala winga o le me le ma fai ngā, fa atoa inai, o fa laka I ai. Le perfect, mai fa petania. Le perfect ai oi, le perfect ai au, le atoa ai, I ka kaulanga ia. Ai sea, ka kou ie whaalaka I. Ka kou ie o mai makaulanga. O a whai kaulanga ngu. E saukanga ka malanga mamoe. O mai le ainga maripovi. O le ale me maua le ainga. Maua le mamoe vi ia le tua. Maua le povi vi ia le tua. Ai ele si kanga ke le maua se mamoe po se povi. Whai mai le ola ia o le tua. Kango le su e mise mangukangu. Tangata mativa. Le tangata lima vai nga ke le maua se mamoe. Nga ke le mau se povi. Nga ke le mau se pulu. Wai le lofa o le tua. Malo. O le isau povi, le isau mamoe. Alo su e mese mangukangi. Su e mese lupe. Main ka mai lupe lua. Main ka mai mangukangi se lua. Ngar me mau le stata. O le taulanga. O le ale me fai o le kele o toi ngā taulanga le kong I le whiongo pa ia le atu. E anga sala, fai lau kaulanga. E muli lua, fai lau kaulanga. E ngā oi, fai lau kaulanga. Mai vai E fai o taulanga uma ia. Ale ue whanongo o Taeao ni. Whamai le ma fai ia mea ngā vaku so o lea kausanga, ma lea kausanga. Anga fa apea la o mai le ngā kupulanga ngi o fai pea ale merea. Ale wa ka mangingo mai. Le ma fai ona fa atoa ina I oe. Le ke mai mo mai le kai au ngi. Markanga ka le fa so aku. Ronga winga kau ke fiu e fai kaulanga. Vai le lo fa le tu. Fiu kanga ka fai kaulanga. Le ako le perfect kai sesi. Isi taulanga se povi pe fia povi e fai au kaulanga. Le ako ia oi. E ke anga sala. Le ako ai. Le perfect ai oi. Hai vai le matango fio. Ole alofa fa salafa o le tua. Le o mangui ai oi ma o mai tatou tangata o nuisi. Le ala ue fa longo I. E lua me le fa me le fiango pa ia le tua. Le ngaka ele mawhainga wha mama inga ai I tātou ai koe wha ako ai kako. O le wha mama inga, o le wha atoa le mua mai. O le si upu le ila loifo, o le wha mama ina. O le to purify us. Wha mama inga. Cleanse. Le mawhainga wha mama inga I kako ia. I kaulanga ia, I koko mangu, koko povi, koko mamoe, koko lupe or whatever. Ele mawhai ona wha atoa inai, ele mawhai ona wha mama inai, o ele ke mai mo marikai aongi, marikanga kale wha so akua. Never purifies us with the blood of animals. Se ka kirkilo na. Masa tau vava ai langa leo o mango fai ka ua kua vesesia. I le Taeao nei, se ka ko vava ai pe I. Maka ko kurkuri maka ia pea. Po le hale me lea, o le a reveal mai I. Wa le pe ona fai o le taulanga. Ele ma fai ia kaulanga fai so. Lea kausanga, maria kausanga. Anga whapela o mai lea songi o le whai ia mea. Wow. Se ko kele o se au ngā oi mamoe, ma se au ngā oi pofi. E mai whai kaulanga.
ia ala foi la alu me me nga o ia ko fa kaulanga ia akasinga kula fo au ke nga oi au ke ve se me nga oi le tu au ke fa kaulanga ile tu se me nga oi se me mau fu se me asis kangaka e ke alu e o se la kaulanga ile tu vai aka vika fa ya ku aluna ia la va ku fa ka fa kaulanga va ku mafafie va ku mapoi va ka vika le ai ke le fie manga o nga me o ke le fie fa kaulanga ilo o tu ngi me mau fu awangi mau lolo ma lo loto e alu lo fa kaulanga i no o me nga oi me nga awa ke ma lo le pingo e alu fa ilo kaulanga no o me nga oi me nga o me ngo awa ke ve me ngo awa ke ve me nga oi le tua leanga o le tua ele o senga tua nga oi o le tua pa ia o le tua mamalu kere avengi me ele le ile tua e vai fainga o kaulango awa ke ave se me ngau le vai e ivi le maka ko ulu ngifo awa te ave se me faalenga kusa ke fai kaulanga i le tua ale o fa longo i le Taeao ni le mele a fifi mai ko kongo tu la fono le la ka ku fa solo i ale pe foninga mai o le o mako i fa makala mai le kuskala le mele o taulanga fai so ele ma fai onga ele ma fai ona fa ato ai o tatou ele ma fai foi ona fa mama ina i tatou so fai ko fai pure fai mai o ele ma fai lava i le taulanga o lo avatu so o lava i le tausanga ma le tausanga ona fa ato ai nai o e fa lata i ai oi kanga kai ele ma fai nga a fai os karfa kai a fa pe ki sau ma malau kaulanga o le o si kaulanga o longa winga e ma fai la onga mangalo a foi lele ya onga sala le fai o le nga lue i as a priest ele a koko aia o le ale si mea le u fai e ua kelo kaulanga fai sapaki le ua soli e fai kaulanga sapaki i kua le whenga inga kuai ale kai mingi ua kako ye o le kako sapaki o Yesu Keriso le fai mai ele fionga pa ia le atua o le atali i o le tangangata o le sapaki o ai le kako sapaki o Yesu fai mai le fionga pa ia le atua ele o le aso o le onga le aso o longa winga e sili aku Yesu ngai lo le aso fiku kulo Samoa e sili aku le nga fai le aso e sili aku Yesu nga fai le aso fiku ngai lo le aso o le kako sapaki o Yesu Keriso leo e falongo ye le Taeao nei ia le tu fa mai ele me fai ona fa ato ai nai o e fa laka ye kanga ka uma le nga lulue i ni tonu o le fale fetafa ne piko le e o si e taulanga e kasi fai ko ale o ko kanga ka marako mamoe malako ele perfect ele fa ato ai nai kanga ka le nga luenga ia markanga ka foi nga lua kumalea ma lua kumal kaulanga le nga o kaulanga le fa mai ile le fiongo pa ia le tole i kongui fa mai o kaulanga ia e fa mangaku wa ia nga sala ai le mafai onga fa mangaloinga ia nga sala ele mafai onga ave ese ai pe remove ai le nga sala o ele ke mai mo mai ma le nga sala nga ka le kaukala ku Taeao ne vi ia le tua vi ia le tua ni Taeao fo fa longo foi la ia ana mafaya po ua ia taulanga awa ana uma ona faa mamaina vai le ana mafaya anga mafai po ua ua ia taulanga vai anga mafaya o nga faa ko inga isisi mafaa mamainga isisi kaulanga ia manguea ale fa mai le foi wala ko waku ora kai minga ko o kaulanga ia o e mana tu ora kai minga ko o kaulanga ia le ka kala mai manga ia le tua ora kai minga ko o kaulanga ia
le kaiminga kau wa Yesu lunga o le sa tau. O le kaulanga muli alanga. A faila o ese se ko ngofo ma ko faingianga kaulanga kaimingi. O longa winga o le kangakanga ele karikongu ile maliu o Yesu Keriso I lunga o le sa kaulu. Langa le Yesu kongu I vesisia. Le kau kele I o iai. Le kau ke va ai tangata. Le kau ke va ai le tele o tonu. A mesiel au Musalemi. La fai a kaulanga ia fa pe povi ma me. E ka o mai e te ole ke usiano mai ka koule au fa ko. E le ai ma se sio ka ia fa kaulanga ia. E kari kongu le kaulanga le kasi ai afe. Le taulanga le nga maliu tingai lo tato le I o Yesu ke uso le alo pele to tasi o le to I lunga o le sa tau. Le I. Ale I. Le tau tala, le Yesu kongu I, vese sia. Le kau kala mai ai Yesu te tonu I. O Yesu ale na tau tala mai, le kongu I, le laka ko o ye. Le ufa mai, anga wha pe mawhai. O nga wha mama inga ma wha a ko ingai, I le ato o le wha laka laka I, ma au ngai o, I le mele osi e tau langa, mangua ko. Mangua le wanga ko. Oe vai le fina ngalo o le atua. Le wako. Ola le mele o sui ei. Uala nga kuu. O nga ole kaulanga lea. Ua wha mamai oe leke mai moa mai. Ma wha ato ai oe maa mai kako uma. Anga lele maliu o Yesu Keriso. Anga lele taulanga lea. Sa moa. Le au keusiano ma le au pele le kai hao le mei. Ele fa atoto ina o ele fa atoto ina ele fa mama ina o ele fa mama ina ai anga fa pe o mai ala songi o le ai e kumu ama mo ma povi ia le fa mai ala fion pa ia le tu e fa manatu wai makaukia le taulanga lenga o le kaulanga mai le ai foi se isi kaulanga nga koe fai e kua ko kaulanga muni dia o le taulanga o le fa mangaloinga o ka ko sala o le taulanga mole fa o la tanga wo uma nga ka penga lo tato li I o Yesu Keriso o le ale tato me fai ka ko salamo makalia salamo matalia ua ho o mai le malo Keriso. Oi le kupu, oi Keriso. Lenga sau le kupu maliu mo wau. Maliu mo tato uma, maliu mo lalangi uma. Ele fapea na maliu ia Yesu Keriso nga o Israelu. Ele fapea na maliu Yesu Keriso nga o oe sa moa le ai. Mo le lalangi uma. Ua whapea lava o na alofa mai o le atua. I le lalo langi uma. Wa ia awina mai eilo na alo pele totas. Ina ia le whano se tasi. E whaatua tua ia te ia. A ia maua e ia o le ola e whaavavau. Lea lahua e whaalongo longo i ai le Taeao le. Nge mele a fi mai totono o le tūra. Whai mai o le ata o mea le lei atali. Ia tonu leo ke whalongolongo maritai ne lewa eilo. Lewa wavala mai. Ma wale wafoianga e sila fia. Pe ono whai atu. Ele wha pe whako e whalongo le e ne tai au I lea mau. Ma lea o onga o le upo le atua. Le ai ua loa onga e whalongo. Ua loa onga e sila fia. Ua loa ona e iloa. E ala lea I lea o atu. Lea o I atu le whaatonu, le launga atu e au whainga ruanga pa ia le atua. Ia oe le ke maka mai. Maa u lea o ke kaukalaku. Kako uma, kako o mai uma le au ala whanga. Kako whaalongo I au aunga le atua. Tātou I loa le ole merea. Ao le whesili le Taeao lene. O wheanga keia. O e kao fia upu ia, o e kao fia ia le ngai fo I mau, ma le ngai fo ia o ngai tutonu o le tusi a Eperu.
Ia, leu e whaalongo i. Ia, whasosono mai loi, laro vi ele tua mai sau paki, mai sau popo i vi ele tua nei, tu lao le aso, Wha mai ana mawhaia po ua tu ua. Anga mawhaia o ngā a koa ingai, o e ngā whaalakalaka ma wha mama ingai, o e na au nai. Vai, o ka ngaka whaalakalaka o ka ngaka ngā mai makaulanga. Ia ma e ngā au ngai. Ele mawhai ngā wha mama ai. Ele mawhai o ngā wha ato ai. E lua i ko i ngā ngaka. O ka ngaka i e whaalakalaka ma ka ngaka o le au ngai e. Ai lua la me le ka mai ele mawhai ngā ele fa ako ingai ila ko umai o e fa la kalaka ye mai au ngai ele fa mama ingai foi o e fa la kalaka ye mai au ngai nothing at all. Wow, vi ele to nei Taeao po ua le to i loanga sala i le loto fua tia ifo. Why Faafenga ngalo i anga sala. Faafenga o ngai iloa pea o oe o tanga sala lai ke feel kinti. Lai ke iloa loko o tanga o oe o tanga sala. Ai se alanga lele i wha mainga. Lele i ako koa. Ia i koko mangu. Kaulanga i e whaiso i kausanga le kausanga. Vi ia le tua. O le makango fia o le upo le tua. Ai o le kaimia le nga osi e le kaulanga le kaukala Yesu le laka ko o ye. O ina na e loa. O oe maha umai tato o tato o tangata angasala. Nga alea. Kako sala mo lo lea. Fa mama inga ia kako wang sala fa ako ai kako inga wa kako sala mo mafuri kua i le sala ai fa sanga o tato mata i le tu repent means to renew the way you think ele o foi lele fa pe o le change your mind. No, the renewing of your mind, the renewing of our mind ko e fa fo o tato mafo ai le o le change. Ia como foi Esaao, o le sui. Ia kau le sui longo winga wa tulou. Longo winga fai lo kau konga. Au mai fafo ia lo mafafau. Se feula se vai polan me liki lo mafafau. Onko e ku le kong. Le e Faaleagaga le upo le tu. Kau kolo me lo mafafau. O ia kalo fai. Kau fao lo le mai mana mangalo. Pe koe sa o le whakuunga o lo mawhawhau kong o lo ulu se kuno ngei Taeao fau. Vi ele tua. Wow! Ya! Le alala ka ko whaso solo lo le. Whai mai lola ia. O ia taulanga. Na wha manatu wai anga sala i lea tausanga. Ma lea kausanga. Kaulanga i e whai i povi, ma oki, ma moe, ma mangu kangi, mangu lele, o pulu, o mea i e whai ei. Ele i mangalo i a tatou anga sala. Ele i avesea i a tatou anga sala. O le ale mele wha mele fianga pa i ale tua. Sa wha mangaku wai. Sa wha mangaku mai a ke oe mau. A whai loka usanga i a taulanga wha apele ngu. Kua le whianga ingo kua. I kaulanga ia. Ia o lai wha mangaku lau anga sala. Lai wha manatu lau sese. Lai wha mangaku lau ngaoi. O lai wha manatu lau mulilua i le kaulanga lea. Lai wha manatu lau ifo i kupua. Le mulilua o le makaiku o le ngaoi o whatever. Mea i e wha asai kongor kula fongo. Aua. Nganga e solia. Kongi lo mo le ma e ke oki e. A le mangingo le fiong pa ia le tu le Taeao le. Le melea kaulanga ia le nga fi mai e le kula fongo. Sai ko kongo le kula fongo. Melea kaulanga. E le nga o le kaulanga la le sa fi mai e le tu la fongo.
mea uma le fa mai le tua aua. Do not. Vi hele tua ni Taeao. Falango foi la loye. Wa umala o kaulanga la ye fa mai lole. Awa ele mafai ona ave eseina o anga sala ile toto povi poa maoti. O falango la ye. Ele mafai o nga remove ia kako anga sala I koko oa. O povi maoti moe ele mafai. Ale me sala inga fai kaulanga nga fai fa mangaku ai. Ele mafai nga ave se ai kako anga sala I koko mangu. Ai sea, ele anga ele o se mangu o tangata. Ele mafai se koko se mangu. E ser koko kangaka e ser koko le mangu. E ser kai minga fai le mangu mar kai minga fai tangata. O le kangaka nga fai ele tua ilonga fa akusa. A le mangu ia o le mangu wa. Ele fai se mangu, ele fai se povi fo le fa akusa o le tua. Ele fai se mamo le fa atusa o le tua. A o ai nga fai le fa akusa o le tua. O oe le ke mai mo mai Taeao ngi. Ma le kangaka le kaukalaku. Nga fai le fa atusa o le tua. O le mea lana nga le o se kaulanga ia. O le haka o mea le akali. Po le mea le a fifi mai kokongu I. Ia lea. Ia le tau langa le nga sau. Nga liu tino tangata le atua. Pei o ele ke mai mo mai. Pei o au le ke faso aku. Nga sau Yesu esa man. E osi le tau langa. Longa koko pa ia. Fa ama I le koko anga sala oi. Le koko anga sala o. Le toto anga sala o kako uma. O le toto o le. Alo le tua. Le tangata. Le anga liu tino tangata. Pei o fa mai o ange mua fa ipo esmufa. A wa ua liu tino tangata. Le loko. Vai le lofa o le tua. Le ua liu pe o liu tino tangata. Ai sea. Le anga ele mafai e koko mangu ia o oki mama moe. Nga ave sea tato ua ngasala. O le koko inga ave sea ia tato ua ngasala. Le koko o le atua. Le anga liu tino tangata e ala ilonga alo I Yesu Keriso. O le toto le alo o le atua. Nga wha mama ai le koko oe ke mai mo mai. Ma le koko tangata le moni maumata utala atu Taeao. Ko vai e le matau tia. O le lo fatu no le tua ia o mai kako. Ki nga mu ula tatou anga sala pe o fa mai pe feto isaia. Anga kafa le to fa le to le lang. Ua liu tino tangata. Ua failo na tino tangata. Ina ia fio mai. Ina ia faola ina oe le tangata faola ingar kaka le kaukara. Ilia e ala ilona toto pa ia. Ua anga sala le koko oe. Ua anga sala le koko kaka le muni maua. Ua anga sala kako uma. Fama yaro ma tolu fa ipo lua suma le tolu. Awa ua sala. Tangata uma. Ua le oile vi inga mai le tua. Leo e fafofonga I le Taeao nei. Ele mafai e koko, povi, maoki, mamamoe. Ona ave ese ia tatou ansa. Na ona fa manatu ai. Ha tatou angasala. Le halau e whalongo I le Taeao nei. Le muti vale o le lofa o le atua. Ina ia, ele fina ngalo o le atua. Ina ia whano se anganga sitas. A ia salamo. Malili watu I le atua. Vi ia le atua ne Taeao. Praise the Lord, vi ia le atua. Leo e whalongo I le Taeao nei. Whai mai, o le mea lea, ua whetalai mai ai, o ia ilona maliu mai I le lalo langi. O ai le ua tautala I. O le mea lea ua whetalai mai ai, o ia ina ua maliu mai, o ia I le lalo langi. O ai le ua maliu mai I le lalo langi. O Yesu Keriso, o le atua I le tino, pei o nga uwhai aku, le ua liu
tino tangata le tua. E ala I longa alo o Yesu Keriso. Le kaukala I one mo fa I pusufa. Awa ua liu tino tangata le tua. Ale fa fa I upulea. O le mele o feta lai mai ai o ia I lona maliu mai ile lalolangi o aile o Yesu Keriso. Ne o failonga kingo. O avea o ia matangata e saue e osi le taulanga. Mo oe le tangata, mo au le tangata, o lona toto pa ia le ua mama le toto anga sala oe, le toto anga sala wau, le toto anga sala o le lalolangi. Le ala o feta lai mai o ia. Ina ua sau o ia I le lalolangi. As a man, ua liu tino tangata, ua sau as a man, ua sau o ia o le tangata pe oe, pe o au. Ko va ai e. E ke fiu e fai kauru e fionga pa ia le tua. Fa pe fa mangalo ini anga sala se povi po no. Langa ese ale ia mangu ese oe ese a ese kako. O kako nga fai lea ngal fa tusa o le tua. Ina ia folinga I jatou I le tua. Oe vai ke leo le siseng. Vi ia le tua nei Taeao. Fa longo foi la lo ia. Fa mai o manu fasia a toa mataulanga ua e lefi na ngalo iai a ua saunia e oe le tino mo a oe le kaukala I o Yesu. O Yesu leu kau kingo mai a Yesu. Tama dad e ke le fia I kaulanga mu. Kaulanga povi o oki o mamo e ke le fina ngalo iai e ke le manga o e ngisi upu. E te le fia sila iai. Ai whawhitai, ua e whaia le tino moa. Oi le kaukala Yesu iai. Le kaukala Yesu lona tamaa. Wow! Le alofa lea. Le alofa le whamele whiongo pa ia le tua. Le pese me le whai salama o ka vika. O le alofa muti vale. E muki vale. E mua le alofa o le kua e muri. Ai awangi ngalo. Ia te oe leke mai moa mai le Taeao ni. Lai fai mali e mai le toa sa o le tua. I tua. O le kaimi nge ma le avangoa nge lewa ku mai ka kou ke sala mo ai I a tatou anga sala. Ma ka kou fuli kua I le anga sala ai whasanga ae o fofonga mo o foi maka I le tua. Le ala ua whalongo I. Yesu. Wow. O le mea leu whetalai mai o ie lona maliu mai I le lalolang o manu fasia a toa mataulanga ua e le fina ngalo iai a ua saunia e oe le tino moa. Wow! Whaftai te! Ke le fie kaulanga lai whai mera vaianga lai lolo. Ke le kalia. Ai whawhetai atu ia o ta maonga o le kingo lewa e whaia mo au. Ai se ale mea ua lainga whai e le atua le kingo o longa alo o Yesu Keriso. Ai se ale mea ua liu tino tangatai lea kua onga lea lofa ia o e alofa ia o alofa ia kakou. Inga ia auangi o kakou whango. Ai e tatou maua le ola e whaavau e ala e lo tatou whatuatua. Pe a kakou kalia la le kaulanga lea. Le kaulanga le nga kau ilungo sa tau. Ne fa mai one wai atu ina atu lona ola ina ia oti. Wa masaa mamalingi fo lona toto ina ia mangalo ai tatou wanga sala. Sa aku le ola ina ia oti. Malingi le toto pa ia ina ia mangalo ai tatou wanga sala. Wow! What a sacrifice. Perfect. Ia le tua I nenei Taeao a mai sau popo ia le tua. Fa mai lola ia. A ua sau nie o le tino mo o taulanga mu ma taulanga mo nga sala. Ua e le fia ia I bai. The same thing. Le fia le tua I kaulanga ia. Kaulanga mo nga sala o kaulanga mu whatever kind of sacrifice. Ele kalia ele tua. Ele fia ele tua. Wala nga fai nga o nga fa mangaku ai o nga sala nga o nga ele fai nga o nga fa pe lo ka ko o nga ku.
sa fai ma Faaleagaga mai e le tua I kua I longa ua. Ai a fai la o eise si o nga fai a ko inga kaulanga whape. O longa winga, ua ai kui le kaulanga lenga Malū Yesu. O le tangata ua makua ke le male karikongu le kaulanga le. Ke le kanga le karikongu le Malū Yesu lungo le sakau. Ai ngalo ia lato, o le kaulanga le the last sacrifice for all of us, for the whole world. O le kako me fai repent. Kako salamo, makalia le whakua. E leise si o kakonga vai e. Alea me le tatu fai, e vai e o tatou mata o le whatuatua. O ngā kako karikongu lea. Vi ia le tua nei Taeao. Ia, malo le onsai, I lela uma. Ia, e kele, ona o fai ane lea tua, ona o fai ane lea tua, e sila mai o te alu, e fai lo finangalo. Wow, he offered himself to come. He agreed to come. Leo fai I longa kama. Whafkai wo e whaire kingo moa. Aoao. O le Aoao e whai au lo finangalo. O le ale finangalo. O le tama. Ina ia lavea ina I tātou. Auange I alu sesi o kako le whaafangonga. Leanga o le whaafangonga ma le pafi. Nga whai e le atua mo a ngelu lenga kulia mai le lang. E le whai a mo oe. E le whai a mo stangata. Paule mea nga whai e le atua mo oe mo au mo I kako uma o le malo. O le malo le atua. Po le ola e whaavavau I le malo le atua. Le kaukala in mātai o lufu lima. Ngai e uma I kokongu mea ngai lua. O le malo le atua ma le paafi. Ai whai kau e le whai le paafi mo stangata. Nga whai mo a ngelu pa o le awali ia sai le langi ia. O Lucifelo ma le kasi vai kolu a ngelu le tua. Le nga kango whasise le langi sau mai ia. Ai kongi mai larongi ke le I koe mention e le fiongo pa ia le tua se ngō Lucifelo. Nga o le kaimi ia sai e le langi. A le kaimi ia nga lafo mai lalo I. Wale aiso lako wava ngoe le langi. Wakuri e sea mai from the place of authority. Le nga ku o ye le kua. Ai whamai lo le fiongo pa ia le atua. Woia. O le ngata tuwai. Whamai o le ngaka kuwai. Wa sui wa strip e le kua longa mamanu. Wa va ese le atua longa ingoa. Peia o me foi e fai e sa mo. Fai a ia sein makai. Fao le makai. Pi fa penga. Le mele nga fai e le atua. O le ala wa fa longo. Le lei mai fa longo manino ye le Taeao nei. Wow. Aua saunie o le tino mo au. O inga saunie le tino o Yesu. O longa kama. O le mea lea. Ia. O taulanga mu ia. Ona o fai ane lea. Ona o fai ane lea. Lea tuwae. Lo uta mai sila mai ia. O te halu e whaia lo finangalo. Wow, what a sound. Sau e whaile finangalo ai. Sau e whaile finangalo lona tama. Anga o sesi akali. So le kau aku loa le la ma sola lo. Ai vai e. Whawhitai o ngore kingo. To e whai I lona tama. O la ualu e whailo finangalo. Ma ngai o saka me kiki e sau whapenga mai a. So akali ia dad. Ia okay. Le la ualu whaini mea ngai ke manga oi. La se la ngona e o ia ke o. Pe a sau so wakali whai mai a o dad. Ia okay. Ia wale. E whai ngā kā le mea nga sau Yesu e whai. E whai ngā kā o le taulanga. Ngā sau Yesu e Malū. E le sau Yesu e ola. Ngā sau Yesu e Malū. Ai vai e kala a Yesu le whai. O la ualu e whai mea ngai te finangalo I e dai. La ualu e whai. Si le fia e. Ai vai le kangi le nga kangi Yesu I le. Foi le 𝗗𝗏𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗏. Vai vai whamai e pei o le. Afu koko. Ai whai kau I e mare ko whamai nga whewhe. Whewhe I e Yesu. Ai sea. Le anga whai nga kāna me le saungi alo e oki.
O le sa unge alu di sa kau. O le alau e whalongo i le Taeao nei le upule o le taulanga le kaulanga muni muni lea. Ia vi le tua. Whamai ua tūsia au i le tusi ta ai. Le alau koe maua mai i. O le ale kusi ka ai lea. O le kula fongo. Ua tūsia au vai le iloa Yesu. Ua tūsia au i fea. I le kusi ka ai. O le kusi ka ai. O le kusi o le kula fongo. Le a fifi mai e te tonu ia i le me le kaulanga lea. Le kaulanga lea nga maliu e Yesu. O le kaulanga o kaulanga. O kaulanga ia nga o si mangu. Makoko o mangu. Nga o nga wha mangaku ai o nga sala tangata. Le familia le fifi ia i le tua. Ele kalia ele tua kaulanga. Ele mawhai o ngā veese ia nga sala i koko o mangu. Ma kaulanga ia. Ai sea. Leanga o kako o tangata. Hewa i le tua. Fuafuanga poko le tua. Ngā liutino tangata le tua e ala i longa. Alo pele o Yesu Keiso. Sau loa le tangata. Yesu le tua as a man. E faa e ka penga le taulanga. Inga ia ola oe le tangata le ke mai moa mai. Ola le kangaka le karangoa kukai hau. Vi ia le tua. Mai sau popo. Mai se taulanga patia vi ia le tua ni tau. Le la uma. Malū. Ia. Koe whamelo le whai mai. Ua mōmona whetalai mai. O manu fasia. O taulanga foi. Ma taulanga mū. Ma taulanga moa sala. Ua ele fina ngalo iai vai. Ele fina ngalo i le tua isia. Langa le si le fia le le tua. Ele mwhainga wha ngalo i. A kakua sala po se anga sala tangata. Ise koko se povi, ise koko se mangu, leanga o kako o tangata, so o kako o le pale ali i o ngā ruenga le tua. Leanga ka penga lai le tua ia lava. As a man like you and me, saulai osi kaulanga lang o kako o tangata. Oewa ai le amanga ia e le tua, o le pale ali i o ana ngā ruenga. O i kakui loi, le maka ukia o le lofa o le tua. Pe fōringa le ua, mo ka penga e le tua le. Ia le taulanga le fo le e ala inga ua liu kingo kangaka. E sau inga ia whaile kaulanga. Mo le kangaka. Mo le tangata. Anga sala. Ia male tangata e koko kangaka. Whawhenga e loa e se koko le mangu mare koko kangaka. E le mawhainga kui mare koko kurou sa moa. E le mawhainga su e sau koko ai kui mare koko sufangua kui au. Pe kui mere koko o le pua kui a o pe kui mere koko o le are ko inga mang e mai kui mere koko nga mai kui a o pe ai fe manga o mi se koko o le ale feme o le ale toto e mai su e loko a mai le koko kangaka a fa e o lo koko su er kangaka e o lo koko mai kui mai a o to e va ai le tua mai sa popo e vi le tua le koko pa ia le koko kaua o le koko o Yesu o le koko fonga le pi le si le ti o le koko pa ia o le koko mama o le koko le sanga sala o ye le ua le umanga lo ai o le tangata e pi e si e o lo koko ia le tu ni Taeao. What a word! Ia le tua nei Taeao fau ia malolo sa ile la uma. Ia famalola ia. Famai o manu fasia o taulanga foi, ma taulanga mu, ma taulanga mo anga sala. Ua ele fina ngalo ia po ua ele fia iai. Ma ele fia iai o me ua fai e tusa male kula fongo. Ma vai. O kaulanga ia o me kusa male kula fongo. Nea ngā fifi mai e to tonu Yesu kong i le kauranga rea. Le kamare le wa whafkailong ka mamuri kingo. Le wa whailon tamatet la waru. Aisea, nanga le wa umang kusia u le kusika ai. Na wa kukongo le kusika ai le feo ai mele wari i. Vi ia le tua. Ia, ona toi whetalai mai lea tua ai. Sila mai o te alu watu e whaia lou fina ngaro. This is the second time. Lewa mention a Yesu. A wha alua lo se mea. O longa winga.
o laua ua confirm. E lua lo moli mau. Fa maungia ro se mea. Guilty lo maraka kare. Ka ua kele moli mau, lua moli mau, kolu moli mau. Ai o ne ngalo ia te o e foi man mea ka o moli mau pelo. Le upo le tua le ku ve ko e. This is the second time. Le ua mention ai e su le upo le. Tama. Dad. La walu. La walu e fai ni mea nga ki finga ngalo. That's a confirmation. Ole mea le o ka penga Yesu e sa o fai mo. Ole ke mai mo me Taeao ni. Maraka ka le fasoa. Well. O te alu atu e fai alo fina ngalo. Ua ave e se inai e ia le mea na mua ina ia fatu mauina lona lua. O lea le mea nga mua o kaulanga ia. Kaulanga ia nga fai povi ma oki ma moe ma mangkangi. O mea ia nga mua. O le mea longa lua. Lewa sau Yesu e fai. E ave e se ila le mea nga le mua. Po kaulanga ia nga fai mua i mangu. Ai fatu mau le kaulanga longa lua. Hei ia le tua. Mangengo le upo le tua. O longa winga. Ongi o kako koe mawhawhau meanga. Ai sia, lewa vese. Wawa ese mea ia nga mua. Ai whaku maula lea. Whaku maula le Malū o Yesu. Le taulanga le nga Malū o Yesu. Le ia le tua. Maisa popo le la uma. Ina ia fatu mawina lona lua. O le fina ngalo lea ua whaapa ia ina ai tato i le taulanga i le tino o Yesu Keriso na whai whaatasi. Lea la wa mention mai i o lea o le taulanga. O le kaulanga nga whai ea. O le taulanga whamai o le fina ngalo lea ua whaapa ia ina ai i tato i le taulanga i le tino o Keriso. O le mea lewe, leo wa whaapa ia ina ai i tātou. Leo wa wha atoa ina ai tātou. Leo wa wha mama ina ai tātou. Pe purifies us. Nilea, ele kaulanga lea. Ma perfect ai o ele ke mai moa. Mai le Taeao ni marakakare mo ni maua. Wa whaapa ia ina ai i tātou. Ne kaulanga lea, ngā Malū ai. Lo tātou alii o Yesu Keriso o mai sau popo. E vi ia ai Yesu Keriso. O le taulanga le kasi ai afe. The super sacrifice. E le ai se kaulanga i. E sili aku i le kaulanga lea. Nga ka penga. E le atua e ala i longa alo o Yesu Keriso. Ai sea. Leanga leo whaapa ia ina i tātou. Leo wa wha atoa ina i tātou. Leo wa wha mama ina i tātou. Vi ia le tua ni Taeao. Ia leo uma. Wa tutu foi taulanga uma. Wa au na i lea aso ma lea aso. O lo avatu so ia lava taulanga. E le mawhaia. Lava ona ave e se inai o anga sala. E kuku wai fai kaulanga ia so uma. I lea aso ma lea aso ma lea aso ma lea aso. E avatu so o ia lava taulanga. Vai, kaulanga fai so uma aso. Uma ele misi. Sa fai e ngu o le tua. E kuku ai fai taulanga i le aso ma le aso. E avatu so o ia lava taulanga. Ele mawhai a lava ona ave e se ina ai. O a tātou anga sala. Po anga sala o le nuu o le atua. E le wauma. Vi e le atua. Mai sau kaulanga paki e vi e le tua ngi kulas. Peita i ane, o ia na avatua e ia le taulanga e tasi. O ai, peita i ane, o ia peita i ane o Yesu na ia avatu le taulanga e tasi mo anga sala. Vai, peita i ane, o ia na avatu e ia. Vai, o Yesu, o ia o Yesu. O ia nga vakua le kaulanga. Kaulanga ya. Kaulanga e kasi mo anga sala. Kasi ala kaulanga mo anga sala. Olea, le kaulanga le anga Malū e Yesu lunga sa kau. Ele e si kaulanga. Kasi ala kaulanga Yesu la fia mai mauki ngoa i le Taeao le nei. O anga sala ma tata o anga sala. E kasi ala kaulanga.
ngā ave ese ai olea le kaulanga lenga maliu ki ngā ai lo tātou alii o Yesu Keriso I lunga ole sa tauro Samoa ia e whai keke le kaimi e ke ai e ma e ingu ai I le tino ma le toto Keriso e leo se me ke ka alo e langa iei isi whaala potopotonga mangisi e kale sia ua pei ua ka alo iei le me le tino ma le toto pa ia o le tātou alii o Yesu Keriso au e ke ka alo ai ai sea leanga ngā ki ngā ia Yesu e whainga ka vai lenga kangi Yesu wha mai e pei o alu koko ia ona loi mata ngā fefe ale mele u whainga kako so le waka alo ai o le si o ngā le po kisi masia laku ai maingu I le tino ma le toto Keriso alama ko I kau le ua ai kilo I whainga o kaulanga ia mai kua wha mai ia auto examine your animal ia auto ko su e lau mangu for 4 days na ke mo I tua le soto sulu e le urua I paseka e au mai le mamoe po le manu le ainga fale o ngaku le mai le se fulu ai sacrifice le so sufa e fa aso e examine e lau mamoe pe le upo ua examine e lau mamoe a ke wo o mai I pai fai kau le momoko nito au po sfurtas ngaia o mai le aposkolo Paulo fa mai examine yourself ai sea ale mele ngo fai kua examine lau mamoe ale wo o mai luma I fenga nga fou le nga tupulanga ngele wo ile kale sia ke riso fa mai ele fa mai examine ya lau mamoe ai sea leanga o le mamoe lewa maliu le lunga o le saka ulo the perfect lamb of God le fa mai e yonge fa auta ele tamai mamoe le atua le na te ave ese le raulang o ainga examininga ia le mamoe le o le atua o le mamoe le atua ua umanga su e le akua langa mamoe ua perfect ele se ila ele se mangumi ele se po ele se leanga o yei ale fa mai I le apostolo Paulo I le konito le su kasi fa mai examine yourself ke fiu e fai kau ele fa pe mai fa mai le ai le anga o le mamoe le u fasia I o le alo le tu o Yesu Keriso le ala fa mai awala ko ke pole o le mamoe ia o le e perfect e ako o le alo o le atua po le atua I le tino wa uma on examine le atua lona halo o Yesu Keriso o ai le ala examine ai kele ai oe ma umoi tato fa mai ai kele ai mai ngu ia su e for lava oe ia ke oe Samoa au ke ka alo le melea au e te ta alo I le fa mana tunga ai sea leanga o le taulanga pa ia na maliuti ngā ai ke riso I lunga o le sakau mai olea this is the last sacrifice for all of us au ale ke ka alo ye vai kai mi ia o ke rei faulainga o ke kau kingo akula vai au ko sa fapenga sa uolo mai kokongo o le kale sia fapenga o lo ia so kisi mase pe o asonga ka ke o nga ka halu ye lo ko kala wi ne me nga o mai le kai mi ia o ke le fa popula le to mat no lo ele anga le mele ko fai ka no far ka ko ri sikes male chaulanga nga maliu ki nga hai nga sa Nyau e whalongo I Taeao nei. Ta mao la uanu e whailo whinga. E le whaingo fie. Le kaulanga lea. Hei te loa oi. E manguia ma e usika I mai whalongo I le upua le atua. Where me le uango fo Yesu. Woma. Whamaia. La ua nofo I le tū tama tau o le tama. Woma he elenga rua. Fa fea kako. Fea ngai ke fia ngofo. Ke fia ngofo I le mele ua ngofo Yesu.
Ia, reka ko whamalosi ngā. Le tau langa lea, e kasi ai awhi. Ngā ofo mai Yesu longa ola. He agreed to come and sacrifice himself on the cross for all of us. Anga le mai le tua male ngang pa ia o le tua le Taeao. Nei wha atoa atu se mea, ua le mawhai o na o iei, se wha soa le Taeao. O le atato whai u se taro. Io vai le tua lo mātou te maa. Mātou te whawhitai atu i lau o fio ona o lau upu i le Taeao nei. Le upu lewa to e whamanatu mai ai i a te mātou. Le taulanga e tasi ai awhi. Le taulanga na maliuti ngā ai lo mātou ali i o Yesu Keriso. Le taulanga na ofo ina mai ai. Le ola o lo mātou ali i o Yesu Keriso ina ia whaamangalo ina ia mātou wangsala. Ina ia o mātou mauai le ola e whaavavau i lo malo. Tama, whaftai mo lau upu. Alo watu mo le mana lau upu i le Taeao nei tama. Ia lawe ina se anganga o aise o whalongo i le Taeao nei. E fau i lana whalongo. Lele ia lo mātou atua. Lafa i atu i loua nganga pa ia. O ia o lo mātou whesoa soa nisili. Wha matala, loto i loto o tangata e maise o i lato e fau le lato whalongo i Taeao nei lau. Wha malama i o lato fina ngalo maloto. Aoao, wha manatu atu e loua nganga pa ia i lato umalau upu i le Taeao nei. Ina ia lawea, ina sea nganga mo lo malo, tama, o tatalo. Ia wha malo si ai le tino Keriso. Le au pa ia, le au pele, le au wha tua uma. O uso matua whawhine. O mai moa, ma whaalongo longo mai lau upu i le Taeao le nei tama. Ia wha malo si ai i mātou uma. Ile nei taimi mane nei au ngā tupulanga ua mātou iei. Tama, se upu ua le tau tamali pa ua se. Ile whasoina o lau whiongo pa ia i le Taeao. Nei tama, o te vai. Wha mole lo o li lo o toa. Lo o whesoasoani i le Taeao nei. Wha ngalo mai au o lau au. Na ia matua fo i atu mea uma i lau o fio le nei tū lau leso. Ina ia matua vi ia, mavi ia ai oe whaavavau. Ia i lo suafa pa ia, lo suafa sili, lo suafa maualunga, lo suafa lautele, lo suafa loloto, le suafa lo tumu i le alofa, male alofa muti vale, le suafa leo lo matawali i o Yesu Keriso. Ua o tatalo mavala au o tuaine. Amene, ma amene. Ia, mai a te nei le tinu malo fo Mafulu. Ia o te whato whaatu nei tū lao. Le aso i lau whasau songo Samu. Tau whasau i fo Samu. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road,
Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.